Еңеүсе уҡыусылар бар ине. Аманаттың 90 йыллығы, 90 йәше тулған көндәрҙә лә беҙ шул тиклем ҡыуаныстар кисереп, һеҙҙең менән бергә һеҙҙең шатлыҡтарҙы уртаҡлашып торҙоҡ һәм беҙҙең бер уҡыусыбыҙ, өс уҡыусыбыҙ ҡатнашҡайны ошо 90 йәшкә шиғыр, шиғыр бәйгеләре конкурстарында. Уны, унда беҙҙең уҡыусыларыбыҙ еңеүсе булды инде. Шуға ни һеҙҙән һәр ваҡытта беҙ иғтибарҙы тойоп торабыҙ. Ни, әммә беҙ етештерә эшләмәйбеҙ ул тигән ни тора инде минең күңелдә. Шуға был тирәнән ғәфү үтенәбеҙ. Шунан беҙҙең мәктәптә бөгөнгө көндә ни Яҙыл да бүләк от еңеүсеһе бар бит инде. Ул беҙҙең яҡшы уҡыусыбыҙ, Аманаттың да, Йәншишмәнең дә бик яҡын дуҫы Рәзилә. Хәҙер һеҙ моғайын уның тураһында Эйе, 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 эйе. Уның бер шиғыры бар. Үҙе уҡыр бит, үҙең уҡыймы? Ярай, мин уҡып ишеттерәйем. Аманатҡа яҙылып, бүләк оттом, ҙур рәхмәт. Һәр битен уҡып сығам, фәһемле, матур, һәйбәт. Тиҫтерҙәремдең тормошон, фотолар конкурсын, Айһылыу биттәрен яратып уҡып барам, тигән Рәсилә. Шуға бына ошондай матур шиғыр, шиғриәт минуттары бүләк иткән, Аманатҡа һәр ваҡыт үҙебеҙҙең күстәнәстәребеҙҙе ебәреп торған уҡыусыларыбыҙ бар.